Ай-бай! Нет! Мя, миллион крысалар шығып кетті. Свет! Свет! Отец, нет! Свет, Свет, давай, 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 көмектес! Ема! Оттан қорқады екен, достар, оттан! Бұл видеоның спонсоры BricksBet компаниясы. Нони кезі деген промокодпен сендерге бонус береді. Сілтемесі комментарияда. Ассалому алейкум, достар. Сіздермен бірге Нони. Бүгін біз оба ауруы тарихының үшінші бөлімін жалғастырамыз. Осы жерден тоқтадық. Барлықтарыңнан лайк, комментарий, қолдау болсын. Біз жалғастырамыз. Біз бауырымыз екеміз осы жерден тоқтадық. Ана, ау. Так. Идет оно. О, депутат. Так, а значит. Там свечи. Ой. Свечи для того, чтобы показать, что ты думаешь о ком-то. Меня сулигинги здесь сулит. Можно зажгу. Если хочешь, только не обожгись. Спасибо. Свеча жагам деватыр, мен бауырым. Бірак қолыңды күйдіріп алма дедім. Для мамы и папы. Присмотри за ними. Ана мен әкеме дейді. Жарайт, біздің бауырымыз қарай берсін. А, уже қасымда жүр ғой. Забавно. Жанна жақта бірдене көрдім. Это эхо. Эй! Хьюго! Сера? Здесь могут быть люди. А. Мен Сера тауып алдым. Сераны не затқа қолданатын еді. Мен қазір алдағы уақытта көретін боламыз. Но не спирт? Походу аптечка жасайтын сияқтымыз ғой. Крафт бар екен, бұл ойында крафт істетуге болады екен заттарды. Прости мне зло, которое я только что совершила. Я никогда... Амисия, ты мне делаешь больно. Прости. Біз, короче, бағанағы өткен бөлімде біз адам өлтіріп қойдық. Бір ма, екі ма адам өлтіріп қойдық, сол үшін біз кешірім сұрап жатырмыз. Енді ол жаман адамдар ғой, біз әдейі өлтірген жоқпыз ғой оларды. Оу, бусы. Это чётки. Зачем они? Чётки. Чтобы молиться. С ними можно говорить? С мамой и папой? Да, конечно. Біз на жақтан шамыз, а? Тут всё завалено. Зачем они это сделали? Чтобы не дать кому-то зайти или выйти. Бұл жерді синдромамыз ба не? Просто осылай жауып тастаған, ал біз жолды табуымыз керек. На жақта бізде выход жоқ, е? На жақта да жоқ. Демек, біз артқа қайтамыз ба, не? На жақта мына ворота не істеп тұр? Эй, смотри! Тут еще есть... А, міне. Может, мы здесь выберемся? Не, конечно, осы жерден мінеміз. Давай, жоғарға мінейік. Осы жақта. Не сломается, Хьюго, поверь. Біз выходты табамыз. Тут есть. Дети! Что вы тут делаете? Отец, нам нужна помощь! Уходите! Нечего здесь делать! Тут очень опасно! Подождите, пожалуйста! Это важно! Надо пойти поговорить с ним. Короче, бізге кетіндер деп жатыр. Білмеймін, неге кетіндер деп жатқанын. Бірақ біз сол кісімен барып сөйлесуіміз керек. Олмен сөйлесу үшін біз... Знает, где найти Лавентия? Давай спросим его об этом. Они все сломали. Что здесь происходит? Нас тут делают кровати? Я так не думаю. Нажақтың барлығын сындырып тастаған. Чума ауруы деген, оба ауруы деген өте сұмдық зат. Бүкіл әлем мына жерде қырылып жатыр. Я знаю этот запах. Мен мына иісті білемін дейді. Должно быть, монахи положили их в воду, чтобы очиститься. Матушка так делала. А не зат. Спирт. Так, 8 спирттен 4-уын таптық. Кожа. Осылардан бір зат жасайтын сияқтымыз қазір. Жаңа кісін тауылайық кеттік. Так. Цветы! Такие красивые! Гүлдер, я, гүлдер, әдем. Қайда кетті жаңағы? Батюшкамыз. О. Не зат, но. Ткань, таз. Ткань және таз. Жақтарға кіруге болмайды. Міне тұрғым на кісі.
Отец! Опять ты! Я велел тебе уходить! Одну секунду, буквально! Ты не понимаешь! Уходи, пока можешь! Пожалуйста, нам нужна помощь! Помогите хотя бы ради него! Роберт Дерун! Его герб! Мы его дети! Мы ищем Лаврентия. Он доктор. Вы его знаете? Да, да, я знаю его. И знаю, что он лечил вашу семью. Он говорил о вас. Я отец Томас. Ох, если вы здесь, это не к добру. Инквизиция пришла к нам и... Могу представить. Но то, что здесь происходит, гораздо хуже. Вы должны немедленно уходить. Не то вы умрете. Но, отец, деревенские хотели нас убить. Они рехнулись, они спятили. Так, Лаврентию, вам к Лаврентию. Но я не могу покинуть церковь. А выйти отсюда можно через крипту трех святых. Может, еще не поздно. Я расскажу вам, как добраться до фермы Лаврентия, но дальше все в руках Господа нашего. Так, Лаврентияга қалай бару керек екен сендерге? Пока все спокойно. Сендерге көрсетем дейді. Бірақ ары қарата сендердің тағдырларың бір Құдайдың қолында деп жатыр, бірақ... Очень важно оставаться на свету. На свету. Бізге үлкен көмек болады, қай жақта екенін көрсетсе. Там правда чума? Все началось с укусов, ночных укусов. Потом болезнь распространилась. Сначала по отдельным семьям, а потом по всем. Лихорадка усилилась. Люди стали умирать. И когда мы наконец поняли, откуда это взялось, было уже слишком поздно. А откуда оно все взялось? Почти пришли. Брат Морель должен быть там. Нас только двое осталось. Хайда келдік, бір адамға алып келді. Че там, кім бар? Брат Морель. Брат Морель. Стойте здесь. Морель дейтін ағасын алып келді. Брат Морель. Қайда кеткен оның ағасы? Ағасы да чума ауруымен ауырып кетпеген бекен. Что-то көрінбейді, подозрительно на жерде. В чем дело? Отец? Ема, ана жақтан бір монстр шығады қазір, походу. Зомби. Ойба, не вален ол? Нет, нет, нет. Ай, бай! Нет! Мя, миллион крысалар шығып кетті. Свет, свет! Отец, нет! Свет, свет, давай, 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 көмектес! Ема! Оттан қорқады екен, достар, оттан. Ай, бай, жаңағы адамды жеп қойды ану. Ема, жан-жағымызға қарап тұрмасақ, но... Ай, бай, на адамға қара! Откуда они взялись? Откуда их столько? Выход қайда, выход? Аржа қабарамыз ба? На адам уже... Жай, сүйегі қалған ананы. Господи, спасибо! Ойбай, ойбай! Повсюду! А, тупой, но не... Отты лақтыра салған ғой, ема. Отты лақты жерге болмайды екен ғой. Все, кеттік, ана жаққа дейін баруымыз керек. Мәс саған. Ужу жапсайын деп атыр, но. Мен мұнан... Мандай крысаларды көрмеген мен. Дұрыс па, өз сияққа барамыз ба? Мә, ана тесіктерден қан шамасы кеп атыр. Это какой-то кошмар. Нужно на улицу, а не
Я знаю! Не останавливайся! Жүрөвер, жүрөвер, кириндер тесиктериңе. Ишактар. Ара тесиктерине кирип кетти анау. Это монах второй. Надо лезть наверх. Ой, ё-ма. Я заставить. Нет, пожалуйста. Успокойся. Тут есть подставка. Без света мы не останемся. Ну что так, потом? Что-нибудь придумаем. Так, давай, кеттік. Я помогу. Да. Мә, денем титіркеніп кетті. О, достар, ана жерде анша крысан көрмеген мен андай сан миллион ғана жерде. Не уатыр на жақ? Но огонь. Нам нужен огонь. Огонь? Мне. Давай. О. Дерево быстро прогорит. Надо спешить. Я. Пошли прочь. Ты, убирайте. Успокойся, Хьюго. Мына қолымдағы кішкентай ағаш бұл тез жанып кетеді. Тезірек шығып кету керек мына жақтан. Давай, тез. Так вот что за чума. Крысы. Священник говорил, что можно выбраться через крипту. Мэ. Значит, можно просто уйти? Ой, вай. Об этом пути и говорил святой отец. На ламба. Можно искать другой путь. Мне другой, достар, ё-моё, мен неге тупитет тұрым. Так, вот. Тас алып алдым. Ат көріш кәне. Наверху они сидят. Өлмейді көтектер. Пожалуй, я собью эту штуку. Так, рассмотреть дейді. Мне назад-ты құлатуым керек, сол кезде ана жаққа өтем, я? Давай. О! Не смотри, мы уже ничем не поможем. Это ужасно. Я знаю. Идем. Мәссаған, достар, адамдардың сүйектерін қалдырған мына тышқандар. Крысалар. Так, мына жаққа барамыз ба? Әлде мына жаққа ма? Мынау жабық сияқты. Демек, біз мына жолмен барамыз. Кеттік. Сначала ты. Ладно. Мына миллиард қо мына жерде. Так, жоғарғы жолмен өтіп кетуіміз керек. Не бар, мына жақта алатын заттар бар ма тағы да? Әзірге жоқ, мына жақта бір зат көріп тұрмын. Ана ар жағынан айна алу керек. Так, кожа. Мен ана алайық. Селитра дейді. Селитра деген не зат ол? Так, жоғарысына шықтық. Бірақ жоғарысында да жол жоқ сияқты ол. Мынаны алдық. Никуда не уходи, я скоро вернусь. А, да. Мне, достар. Мынаны мен сындыруым керек қой. Хоп. Мәссаған. Ладно, пойдем одновременно. Ема. Жүр. Теперь можно. Кет. Да. Короче, ана салбырап тұрған отпенен біз бір уақытта таймингпен өтуіміз керек. Олмен өтпесек, бізді кристаллар ұстап алады міне. Осы кезде біз өтуіміз керек. Қазір мыналар қайтып кесін. Все. Хопа, кеттік. Кет. О, өтіп кеттік, все. Өтіп кеттік. Успокойся. Қандай жеркенішті ана заттар. Ё-майо. Так, мына жақта бізде крафт жасайтын жер бар екен. Так, бар заттардың бәрін ала берейік. Біз не жасай аламыз? Улучшение. Мына заттарын, мен ойын барысында осыларды күшейте береді екен ғой, короче. Міне, тоқта, басып тұру керек екен ғой айтпақшы. Мен мынаны басып тұра аламын қазір. Неплохо. Так, мына жақтан шығамыз. Біз өзіміздің бір затымызды улучшать етіп алдық. Крыс енді. Нет. Ё-моё. Я не вижу здесь факелов. Как мы? Что же делать? Факел, хайда факел. Ой. Китара. Оңбаған. Так, факел көріп тұрған жоқпын. Демек, мен не істеймін. Так, қолымда менде назад бар. Они едят мясо. Ет жейді ғой мыналар, давай. Мәссаған. Давай, жеңдер. Это должно их отвлечь. Ты думаешь? Еще немного мяса и порядок. Опа. Давай. Все.
Сынан алып алдым. Ар жақта бір зат бар. Давай, давай, жүгір, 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 жүгір. Алдым, алдым. Все. Все, на жақпен өтіп кетеміз. Давай, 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 давай. Опа. Все. Вот там, святая троица. О. Так, на жақта затты да алдық. Ары қарата қозғала берек. Хорошо, надо быть осторожнее. Мәссаған. На жақта да миллиард қо. Мен мына факелді ала алмаймын. Так, құлататын не бар мына жерде? Құлататын басқа ештеңе жоқ. Демек, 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 біз ойлануымыз керек. А, мына жермен, давай, давай, давай. Столдың үстімен өтеміз. Столдың үстімен өтеміз. Не упади, не упади. Мы не упадем. Держись за меня крепче. Оны аламыз. Жердегі луттардың бәрін алып алатын. Так. Енді, енді. Біздің баратын жеріміз қайда? Жди меня здесь. Так, мен осында күте тұр. Біз ана жақпен барамыз ба? Әлде, ана есікке кіріп кетуіміз керек қо. Походу. Міне, міне, міне. Мәссаған. Давай, келіндер етке, келіндер бәрің. Мына жақта ет бар ма? Мына жақта ет жоқ. Мүмкін түсетін шығар мына жақта. Тут факел. Присутке отверстие. А, давай, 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 давай. Подниму, доберешься до факела. Давай, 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 давай. Тис, тис, тис. Давай, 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 давай. Көтерін, көтерін, давай, өткет. Факелге дейін барып ал. Бұл, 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 факелді алып шық, бауырым. Жүгір. Ё-майо, неге? Да, стой, где стоишь. Там пол еле держится. Анисия, как мне вернуться обратно? Не беспокойся, что-нибудь придумаем. Пока ты с факелом, ты в безопасности. Ну, а как же ты? Мы пойдем вместе. Свет через решетку будет защищать меня. Ты готов? Готов. Ну, тогда идем. А, бірге жүреміз, кеттік, кеттік, кеттік. Бірге жүреміз. Я, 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 я. Бауырым, керемет, керемет. Жоқ, жоқ, жоқ. Жақындама маған. Смотри, там дыра. Дай тебе факел. Да, на моей стороне слишком много крыс. Окей, бери ғой, я. А мне как пройти? Там дыра за тобой. Других способов я не вижу. Мә, ана тесікке кіруім керек соңғы. На другой стороне. Ты думаешь? Если заметишь крыс, просто остановись. Я сейчас буду. Ладно, ну пожалуйста, быстрее. Окей, окей, бауырым, сол жақта күте тұр, мен басқа жақпен шығып қазір барам саған. Так, на жақпен шығуға болмайды. Демек, біз шығамыз қай жақпен. Ана, етеріп тұсам үңгіріп бі. Ой, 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 ой. Әлде, мына терезеге барам ба? Жоқ, бұл терезен ашуға болмайды. Тоқта, мына жақты дұрыстап қарайық. Ешектар. А, міне, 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 міне. Все, мына жаққа қойып қоямыз, сосын мына жермен өтеміз. Опа. Уф. Надо спешить. Тезірек. Эй! Баратырым, бауырым, баратырым, баратырым. Юго, скажи что-нибудь. А мне, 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 мне. Опа. Секеток. Хайдасын, Хьюго. Хьюго Оливера, хайдасын. Так, крысалар. Менің інім қайда? А, ё-моё! Мен тупой, ана кішкентай ағаш екен ұмытып кетіппін ғой, мен асықпай жан жағыма қарап жүрмін ғой. Жылдам өтіп кету керек ана жерден. Все, давай, отты жағып алайық. Мен ана жаққа бармаймын ғой, мен ана жаққа барамын. Бауырымның дауысы осы жақтан шыққандай болды бағана. Алексия, наверху!
Юго, ты в порядке? Там были крысы, я видела на свет. Тебя укусили? Нет, я нашла кисть. Мясаран. Я расчищу тебе проход, и ты спустишься. О, так, маған ағаш керек, мне. Ты в порядке, он в порядке. Все, на жақтан вот жағып аламыз, да? Сосын інімізге барамыз. Мне на жерде. Сигарет очень быстро. Долго сдерживать крыс не получится. Нам жағу керек. Опа. Молодец. Не бар. А, я. А, бәрі келді. Отлично, спасибо. Біздің інімізде басы жұмыс жасайтын керемет жігіт. А, маған сұрақ болып тұр, енді мен ағашты қайдан алам? А, просто мен нақтан қайтадан бір ағаш алып алам ба не? Сөкет қайтадан ағаш алып алады кем. Мә, әдемі достар, ойын әдемі, лайк басамыз. А, мен ана отқа дейін жүгіріп жетуім керек енді. Кет. Қаш. Құрындар бар. Миллион жабайы крыса. Готово. Можешь теперь спускаться. Түсе ғой, бауырым, түсе ғой. Енді біз қай жақпен шығамыз? Прости, мне не нужно было оставлять тебя одного. Это рискованно. Все хорошо. Так, назадтарды алып аламыз. Сосын. Мына жаққа келмейміз біз. А, артқа қайтамыз ғой, а? Я, артқа қайтамыз, кеттік. Главное, ана жерге жетіп алсам болды, жанып тұрған оттар бар. Все, інімді алып алдым. Қолымдағы ағаш от керек емес. Все, кеттік, мына жаққа өтіп аламыз. Мына жерден енді ағаш алып аламыз біз. Сөйтіп, қайтадан отқа жағып алып. На жаққа кіреміз уже. Мәссаған, йомай. Шық кетеміз ба? Давай, шық кет. Уф, үлгердім. Базар жоқ. Так, біздің баратын жағымыз қайда енді? Жоғарыға шығамыз ба не? Жоқ, жоғарыға шықпаймыз. Біздің баратын жеріміз осы жақта. Демек, біз мына жерден алатын затымызды алдық. Біз мына жаққа қайтадан барамыз. Әне, прямо жол екен ғой, сол жаққа барамыз. Кеттік. Бастың ағаш сөніп қалмаса болды, сөніп қалса өлдік біз. Все. Мына жақтан екінші ағашты алып алайын. Қолымдағы бітсін. Бітсін де күтудің орнына мен просто лақтырып жіберсем болады екен ғой. Есікті ашамыз, кеттік. О, спасибо. Теперь идем отсюда. Лаврентияны таба алмай отырмын. Врач Лаврентия деген. Жарайды. Онда әрі қарата бара берейік. Ох, что это на земле? Все равно пойдем. Да, сюда же мы как-то добрались. Все будет хорошо. Держись рядом. Мынау. Жаңағыдай крысалар ма? Я не знаю. Давай, үлгер. Тез. Давай. Уф. Это все они. Ты думал? Нау, да, не зад. Мы угодили в гнездо. То есть... Они станут еще злее? Ана жаққа дейін жете аламын ба мен? Кеттік, өртті алдық. Адамдар қалып кеткен ғой мына жерде. Отқа жанып кетеді екен крысалар. Нельзя трогать стены. Воздух. Ема. Жопни горло. Короче, мына жабайы крысалардың ұясына кіріп кеткенмін ғой мен. Ема. Базар жоқ. Жабайы крысалардың ұясы, достар. Вон там свет. Мы дошли к югу. Давай, кеттік. Қарап қалыппын ғой көп уақыт. Таң қалғанда мына ұясына қарап. Нет, беги к югу. Жүгір. Мәссаған. Жүгір. Уф.
Мы жарқа шығып үлгердік. Бастысы осы аман қалдық. Мы смогли. Мы смогли. Мы смогли. Мы... Амишия, я хочу к маме. Мы мамаға барғым келеді дейді бауырымыз. Я не хочу, чтобы она была мертвой. Хьюго. Хочу, чтобы она вернулась. Ол қайта оралған қалайым. Блин, өкінішті. Кішкентай баланың атанасыз қалғаны өте өкінішті зат, өйткені үлкен адам сабыр сақтайлады, ал кішкентай бала деген. Амишия, мы больше не сможем вернуться домой. Қатты қиналады. Это слишком опасно. Там тоже крысы. Наверное, я не знаю, Хьюго. Я боюсь, что нас найдут, когда стемнеет. Лаврентий позаботится о нас. Идем. Я, достар, осымен үшінші бөлім аяқталды. Біз анау қауіпті ауылдан құтылдық. Крысалардан, қауіпті адамдардан, барлығынан құтылдық. Енді бізге тек Лаврентияны табу қалды. Бірақ білмейм, Лаврентия деген... жағы емшіні, врачты біз әлі тапқан жоқпыз. Бұйырса соны келесі бөлімде табамыз деген үміттемін. Достар, сендерден лайк күтем, коммент күтем, қолдау күтем. Келесі 4-ші бөлімде көріскенше, сау болыңдар, осы бөлім ұнады деген ойдамын. Келесі бөлімде көріскенше, достар, аман болыңдар. Достар, Инстаграмнан мен жаңа парақша аштым. Менің ресми официальный парақшама жазылыңдар. Логин nonikizet нижний пробел official. Кіріңдер, осы видеоның астында сілтемесі болады. Кіріңдер, Инстаграмда барлықтарыңды күтем.